Kung na aja. Adigang. Yarat. Log pai na, atia ta iman dukhi ase. Boni kora na aise na, nai kora bi. Jodi gana sa aise mon do. Murok kot pra pisai na bo moi. Ya. Kot pra pisai na ai wo ya. Sa, le sob Konyak la Murong ase, kot pra jani ho ya. Murong bishi ase. Yate ase toh, gana kura jaga te, kuti gana hoise. Niche te. Yate ase, etu gana kura la jaga te na, niche phale na. Etu nohoi. Ha? Huni ase. Hoi, hoi. Bunduk tu na philai na bishi bi kam ase. Antuk lensi mansa Konyak pai jai mansa pa. Develop chui i nyemlan nong nang i bui cha. Sa ju te dong hat nang i dai te. Tuk le sing man tha kok yang pai jan man tha pai tua. Laija me yu, yu yin ko, yo an. Sa teman bai lok ke sobu adalah na Chan Unit Kohima. Mana Chan Unit Kohima. Sa teman bai lok ke sobu Chan Unit Kohima mana. Next bai lak Wakching Unit Kohima. Wakching. Now we have Wakching Unit presenting 9499, which says that the Konyaks are alive with vibrant colors, songs, dance, and with musical instruments. It asks for God's bountiful blessings upon the Konyaks. Presenting Pamni 499, which says that the Konyaks are alive with vibrant colors, songs, dance, and with musical instruments, asking for God's bountiful blessings upon the Konyaks. Once more. Alo, maribo.